I pahn kaweid nan kitail pwiliwin pohnese. Sehse pahn tokdihsang at kaping Maing Samat Koht. Pwehki kupwuromwi me sansalohng kiht me inenen wiahda. Se kak, se kak, se pil ese wen kalahngan me komw ketikihong kiht nan arail ansou me samwalahro. Komw ketikihong kiht roson kehlail me kak kalahda, me kak roson paliwar sen kak kaping. Maing Samat Koht Lapalap, se sohte pahn tokdihsang. I pil peki kupwur kalahngan en ih, nin duwen ah kapakap pei wet. Dahme re ketin audehki, iet sansal pahn. Re kin leng, re kin pwel, re kin sik. Komw ketin kapaiada kiht koaros en iang ketiki, de kaping konot, de kaping sak, koaros en kihda kehlail. I pil peki kupwuromwi kalahngan en ketin ieiang ketido, ni at pil pahn sapahl koasoia. Kamanaman komw ketikihong, kamanaman en seiloak, nihonopok, meleilei, oh pwopwo. Oh komw ketikihong kiht ansou mwahu, pwe sen pil kak pwurehng tuhpene,